KS Lian YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni May kha 30 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah a beisa Chin State sung thuthang khat ahih leh pen Khalkha CDF Hakha General Secretary pa in ah CDF Hakha sungah a makai masa lamah a kihel Salai Sang Ling pen a kaplupna tawh kisai in ah CDF Hakha te lam panin ah lai suahkhiatna ong nei uh hi. Hih tawh kisai in ah a paisa May kha 15 ni zingsang lam nai 9 le minit 50 kim pawl in ah CDF Khalkha sungah thautawi mate a makai in ah a kihel Salai Sang Ling pen GS vaipuak nei maw, General Secretary Salai Za Cung Lian in ah a kaplupna hangin ah tu in ah ama panmun panin ah kikhawlsak ta bek tham lo in ah ama i gamtatna tawh kituak in ah thukhun zui bangin ah nasepna kinei ding ahih manin thong sungah a kikep laitak ahi hi ci-in ah CDF Hakha official tungtawn in ah pulakna ong neikhia uh hi. Hih tawh kisai in ah bangci bangin ang genkhia hiam cih leh CDF Hakha te i zumpi makaite i phalna om lopi in ah CDF Hakha Salai Sang Ling le ama i an huanpa kipan in ah Setpi Hawl amau teng thum pen va pai in ah va susia hi tuak hi. Hih thu tawh kisai in ah General Secretary Salai Za Cung Lian a zak tak ciangin ah va pai in ah a dalna mate a khamna panin ah Salai Sang Ling in ah nasia takin ah betna ci ni, tuk liang in ah na khutkhial pah hi tuak hi. Tua hi in ah hih thu tawh kisai in ah amau i kitotna vai pen a zum lam panin ah thu le la tawh kisai tungsiah lam panin ah nasepna a neih ma deuh in ah pen Salai Za Cung Lian in ah thau tawh na kaplup ahi hi ci hi. Tua ahih manin ah hih CDF Hakha sung revolution nasem a om thautawi khat le khat kipawl sungah hih bang kithahlupnate a pianna hang in ah pen hih bang nasepnate pen kisang zo lo ding a, hih bang nasepna limlim pen a ngongtat nasepna ahih manin ah a thu um bangin ah na kisem to ding ci-in ah ong genkhia uh hi. Hih a khutkhial mithat in ah a thukhun zui lo in ah General Secretary Salai Za Cung Lian pen tu laitakin ah thong sungah a kikep laitak hi in ah ama i panmun panin ah kikhawlsak ta hi ci-in ah zong ong genkhia hi. Salai Sang Ling pen CDF Hakha a phuat masa lamah a kihel bek tham lo in ah galvai lam hi ta leh hih General Secretary lam hi zongin ah Vice President cih bangin ah panmun tampi tak ama i khutnuai-ah a khangto pen a kiom hi in ah amah pen khangnote a dingin ah mi manpha le a makai in ah revolution ah zong a thahat mahmah khangno khat zong ahi hi. Tua ahih manin ah hih tu laitakin ah revolution nasepna hangin ah hih bang mihoih khat sum i hih bangin ah a cian lai khangnote a kipanin ah a innkuanpihte tawh zong dahpih mahmahna ka pulak uh hi ci-in ah zong CDF Hakha te lam panin ah ong genkhia hi. Tua in ah hih amau i buaina tawh kisai Salai Za Cung Lian pen mailamah bangci bangin ah thukhensatna nei ding hiam cih bel genna nei lo hi mah leh CC ci a kipan amau CDF Hakha Central Council cih kipawlna thum li bangin ah pen hih vai pen a khensatna ong nei dingin ah zong ong genkhia hi. Tua hi in ah CDF Hakha Central Council te lam panin ah thukhun om bang le galvai a zuih ding zuih loh ding cihte pen thudik thuman pen hoih takin ah kikhensat ding hi ci-in ah zong ong genkhia hi. Tua hi in ah hih amau i buaina tawh kisai in ah a innkuanpihte a kipanin ah mipite tungah CDF Hakha te lam panin ah a hun lapin ah ong kisuaksak zo lo, ong kizekai kha ahihnate zong ong genkhia hi. Tua hun nai uam sungin ah pen amau CDF Hakha hi ta leh CNA te in ah Falam lam panin ah SAC Khalkha lam manawhna ong paite pen nasa takin ah kido kikapna om laitak hun sung ahih manin ah tua hun sungin ah hih bang thu le late pen ong kisuaksak man lo ahihnate maw, galvai hang hi, tua hangin ah ong maisak un ci-in ah zong ong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah hih social media thu tuamtuamte zong pen a thuman tawh thuman lo tawh tampi tak om ahih manin ah a hun zui in ah siang gennate mate thukiknate zong kong nei to ding uh hi ci-in ah CDF Hakha te lam panin ah amau makai lam tegel kilem lohna kithahna vai ah hih bangin ah siang takin ah maw thugenna ong neikhia uh hi. Tua ciangin ah Mindat lam zong pen SAC te in ah amah ta 368 panin ah Mindat khuapi sung pen nasa takin ah thaupi tawh zong kapna nei in ah hih bangin ah kapna hangin ah bel a sia liam bel om sam lo in ah tawa tai kim nai a innte pen a sia gawp hi ci-in ah mipite i genna zong om maw. Tua hi in ah tu laitakin ah SAC tenah Mindat, Kanpetlet, Matupi pen lak dinginah nasia takinah gelna a neih laitak uh hinah a diakdiak Kanpetlet le Mindat bang pen nasia takinah bom khiatna neinah, tunai hom sung bangah Mindat a khiat lian lo hanginah a tung tengah galvil inah vanleng pen nisim inah leng den hi ci hi. A paisa May kha 25 ni inah zong pen SAC tenah Mindat mi nasia takinah bom khiatna hanginah inn le lo pawlkhat zong pen a sia khin ahi hi. Tua cianginah Paletwa myone zong pen SAC tenah bom hong khiat inah hih bom khiatna hanginah khat inah a nuntakna hong bei lawh in nih inah liam na bai tuak lawh hi ci hi. A paisa May kha 28 ni zingsang laminah Paletwa myone Sami leitang tunga Washu khua le Kayat khua pen SAC tenah bom khiatna mah vanleng tawh ni hi ci hi. Hih SAC tenah hih bang bom khiatna a neih ma uh maw zingsang lam 11 pawl inah bang pen Whitehall tawh nga vei bang pen kimvel phot inah etna nei inah tua khit tak cianginah jet fighter tawh bom khiatna a nei pan uh ahi hi. Hih tak kisai mipi khat inah genna hi leh pen jet fighter tawh khat vei bom khiat masa hinah a nih veina tak cianginah pen bom pen khiat khat inah thum vei bang khia inah bom tang bekbek pen li vei hong khiat hi cinah mipi khat inah genna nei hi. Tua hinah hih banginah bom khiatna hanginah a mun a mual a maw a khiatna mi khat inah nuntakna hong bei lawh painah nih inah liamna ngah inah, amau i liamnate zong a hi thei banginah a kibawlsa laitak zong ahi hi ci hi. Hih bom khiatna tawh kisai inah mipite maw paisuk a paito a tam mahmahna bangah kitot mahmahna lampi khat zong ahi hi. Tua bek tham lo inah khangno thautawite lam paninah zong pen a totzelna mun ahih maninah tua teng hanginah hih banginah SAC tenah bom a khiat hi ding hi ci uh hi. Tua hinah tulaitakinah vanlam tawh nasepnate pen a beisa sanginah nasepna hong suk tektek zaw ahih maninah khualzin gamvak mipite mahmah zong pen lunghimawh om ahih maninah bangci dia hih leinuai kibukna ci zonginah paisuk paito heksuk hektohna pen kidop mahmah ding, thupi mahmah ding hi ci uh hi. Tua cianginah Mindat pen nitak khawng mah deh amah guta tam lo mahmah maninah CDF Mindat te lam pai nitak vak ding kham hi cinah a paisa May kha 27 ninah hong genkhia uh hi. Tulaitak mipite in neihsa van le nate gu inah a la tampitak kiom ahih maninah tuate dal nadinginah nitak pen vah loh ding gelna a neikhia uh ahi hi. Tulaitakinah SAC te galmai nawtna hih theih daninah nasepna a dalna a kineih laitak hinah tua hun sunginah Mindat myone pen a mipite pawlkhat bangci dia suakta kisa lua inah security vai a mate galkapte pen amau khangno thautawite Mindat myone sungah om lian lo mate om zo lo galmai nawt inah pai gai uh hi mawk ahih maninah innte pen amau a om lote innte khawng pen gutate inah va painah va luh cih pen hong tam mahmah hi. Tuinah tuate dal nadinginah nitak vak lo dingte pen CDF Mindat tenah nasepna maw khaktanna hong nei hinah nitak nai 9 paninah zingsang nai 5 kikal pen inn bual peuhmah pen pusuah loh ding cinah laisuahkhiatna hong nei uh hi. Tua banah a mipite inah zong pen nitak no i omna inn nuai maw leito inah hoihtakinah om dingte zong thupi mahmah ding hi. To kim ciat unla phalnam lopi inah mipite ahi taleh nasepna khat peuhpeuh pen maw neih loh ding maw, tua lam a pualam a pai loh ding cihte kipaninah kiomkhopna limlimte pen i bawl het loh ding cinah vanlam tawh kisai lauhuaina dal nadinginah zong genna pulakna hong neikhia uh hi. Tua cianginah Falam galtaite maw, tuinah Falam kido kikapna pen vai siangta ci mai nei maw, tu laitak banginah pen SAC tenah luah kik zo ta ahih maninah galtai a ciah India lam panate pen CDF Hualngo gate paninah galtai cinah map tuan het loinah sum tampipi ngen ahihnate social media tungah hong thang hi. Hih tawh kisai inah galkap tenah Falam pen hong lak zawh tak cianginah galtaite mate Kawlpi lam, India lam, Mizoram lam paninah Falam myo zuan kik dingin mipite a lut kik ciat uh ahi hi. Tua ahih maninah a diakdiak bang hih Mizoram lam pan maw, Ciau lam pan, Ciau lam tawlinah Falam lam a nawkte bang pen Falam myone sung Kawsei a kici Lamka gate ah pen CDF Hualngo tenah gate khat a bawl uh ahi hi. Hih gate paninah sum pen a galtai cih bang map het loinah nasia takinah sum ngetnate nei ahihna mipite khatin pulakna nei hi. Tua bek tham loinah hih tawh kisai inah hih banginah sum ngetna tawh kisai mipi khatin a genna le pen SAC te inah galtai ciah limlim pen bangmah sum ngetna cihte nei het loinah paisak ziauziau hi mah leh tu laitakinah revolution nasem ci-in ah mipite adingin ah, ko mipi galkap hi ung cih bangin ah pulakna nei hi mah leh mipite pen sum hih bangin ah tampi tak ngen in ah galtai cih bangin ah map tuan het lo in ah nasepna a nei pen hih pen thu hoih het lo, thu namtui het lo, a khasiat huai le a dahuai mahmah thu khat ahi hi ci-in ah mipi khat in ah pulakna nei hi. Tua hi-in ah mipite ahih leh pen galvai hangin ah lungsimna bek tham lo in ah lunggim mahmah in ah sum le pai nei het lo in ah mipite hih bang a kiom kawmkal ah pen revolution thautawite in ah sum tampipi bangin ah mipite tungah nasepna a neih uh tak ciangin ah pen lunggim huai le khasiat huai mahmah hi. Tua ahih manin ah mailamah thautawi a kici khempeuh in ah pen mipite haksatna dongtuahnate a vekphial in ah i telsiam kei zongin ah 80% bang pen i hih theih zah in ah mipite en in ah dona maw, hehpihhuaisakna nei a i hih kei a leh pen thautawi limlim pen mailamah a kideih nawn lo ding dinmun ah a tung, mailamah thautawi limlim pen a kideih zo nawn lo ding dinmun ah pen a tunkhak ding pen tauhhuai mahmah maw. Tu CDF Hualngo te in ah Falam myo pen amau lak hi lo ta uh ahih manin ah tua hangin ah zong sum tampipi a ngen in ah a gawtbawl zong hi kha thei maw. Tua hi-in ah thautawite in ah amau i mun le mual a omte bek pen amau mi bangin ah sim in ah nasepna nei mawk in ah a dangte ciangin ah gawtbawl cih khawng tam mahmah thei ahih manin tu laitakin ah thautawi khat le khat kikal pen kilem lohna hangin ah mipite in ah a thuaklawh dikdek ahi hi. Tua ciangin ah Zogam thuthang lamah paito ding hi lehang pen a beisa May kha 29 ni zingsang lamin ah hih Ciau lam paina maw, Haimual, New Haimual, Haimual khuathak ah SAC te in ah drone tawh khangnote i omna kim pen bom khiatna nei hi ci-in ah kitheikhia hi. A paisa May kha 29 ni zingsang lam nai 9 le minit 20 kim pawlin ah SAC te in ah zato cihte khawng pen ngimin nei in ah suicide drone tawh a kap uh ahi hi. Ahi zongin ah hih a kapna mun uh pen khial uh maw, khial uh ahih manin ah amau i khiatnopna mun pen tu lian lo ahih manin ah a sia liam pen a om lo ahihna kitheikhia hi. Hih Haimual khuathak ahih leh pen Chin State Tedim le India kizopna lampi tunga om khua khat hi-in ah tu laitakin ah mipite pen a tamzaw phial pen a beisa hi-in ah hih khua Haimual khuathak pen SAC te in ah va buluh ngei in ah tua mun ah khangno thautawi mi nih bang zong pen a buan gawp ngei hi-in ah tua mun panin ah a that uh hi lai hi. Tua bek tham lo hih Haimual khua sungah inn khawng pen halna nei lai maw. Tua nungsangah pen mipite pen a ciah kik ngam pen a kiom khol lo in ah a ciah kik sunsunte zong lo kho in ah khawng a ciah hi lel in ah a tamzaw pen Mizo lam lamah a tai mang uh ahi hi. Tua hi-in ah SAC te in ah Chin State Northern lam mate ei lam a bang pen hih Ciau lak dingin ah tu-in ah nasia takin ah gelna a nei uh hi-in ah tua huhau hangin ah amau i a kap sawmna uh mun le mualte suicide drone khawng tawh kisinna a nei ci ding maw, kapna a nei uh hi kha dingin ah ki-om in ah tu laitak hi leh pen SAC te pai cih bel kiza nai lo maw, Falam pan hi ta leh Tedim pan hi ta leh a pai kiza nai lo in ah pawlkhatte bangin ah thau ging ta hi ci liang in ah ahi zong SAC te a pai pen kithei nai lo hi tuni tan ciang. Tua ciangin ah CDM season maw, Sihzang thautawi khat in ah mai sik khakna panin ah ong sih lawh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih mai sikna lian panin ah a nusia pah bel hi tuak lo in ah galkapte in ah nasa takin ah na kap laitak sawnsawn ahih manin ah tua mun panin ah CDF thautawi khangno Tang Pau Dal Khal in ah a nuntakna a bei lawh ahi hi. Hih tawh kisai in ah tu laitakin ah Tedim myone huam sunga Taingen Kimnai huam ah a gamtang maw CDM season thautawi Tang Pau Dal Khai pen a paisa May kha 28 ni mai sik kha in ah tua mun panin ah SAC te nasa takin ah na kap beh lai uh ahih manin tua munah ong sihsan ahi hi. Sanggampa hi leh pen kum 18 a pha pan khangno mahmah lai khat zong ahi hi. A paisa May kha 28 ni sun nai 1 kim pawlin ah Theizang khua le coffee kicinna kikal ah sanggampa in ah mai na sik kha citciat hi tuak hi. Hih bang mai sik kha in ah bom gingte om tak ciangin ah galkap a kipna a omte in ah nasa takin ah na khut pah na kap pah ahih manin ah sanggampa in ah ong nusia ahi hi. Hih tawh kisai in ah a mipi khat in genna hi leh pen Theizang khua le Taingen kikal ah SAC te in ah mun a la kawikawi uh hi in ah mai zong pen lim koih mahmah maw, lim phum mahmah lai uh in ah sanggampa luang pen ahih leh bel kila thei khin sam hi ci-in ah naihoite i genna tungtawn in ah kitheikhia hi. Tulaitakin ah Kawlpi le Tedim kikal pen SAC te in ah lamdung teng phial le pen galkapte nasa takin ah a koih zihziah hi in ah, thautawite peuhmah pen maw, khangno thautawite peuhmah pen a tat theih vet loh nadingin ah panmun lakna nei hi in ah, hih tawh kisai in ah bang ciang hong nei to suak ding uh hiam maw? Tuna hong sung bekin ah a nei ding maw? Mailam ah koi dih tan ciang in ah hong nei to suak ding cih bel gen thei om nai kei in ah, Ciau khawng a kilak masiah peuhmah pen galkapte pen om den kha ding hi. Tua bek tham lo Ciau le Tedim kikal bekbek zong pen SAC te in ah galkap pen a munmun ah hong koihna mel zong pen gen theih loh hi. Tua ciangin ah a ban ah hih Tonzang lam kido kikapna hangin ah Zalui paam ci dih a, Allang lei paam a Vialcian khua sunga lei pen maw, Vialcian lei pen drone bom hangin ah a siagawp ahi hi. Hih tawh kisai in ah mipite hanciamna tawh tu in ah pai nuam takin ah maw, hoih takin ah pai theih nadingin ah siang tawh puahkikna maw, bawlkikna nei uh hi. A paisa May kha 11 ni in ah SAC te Tedim panin ah mimal 300 val tawh Tonzang la dingin ah a kuankhia uh in ah Vialcian panin ah CNA a kipan CDF Tonzang cih a kipan mate Zo Army cih te in ah drone tawh na kap uh hi in ah tua mun panin ah hih lei pen a sia ahi hi. Tu in ah mipite hanciamna tawh siang dawi in ah nuamtak a kipai thei hong suak maw. Tua hi in ah tulaitak pen Kawlgam dinmun pen tungsiahte in ah bangmah na sem ngam lo cih khawng mah in ah ei hanciamna tawh hih bang siatna om tak ciangin ah i puah a i zun kei leh kumpite lam panin ah huhna panpihna pen hong lut lo ding hi. Tua ciangin ah hih Zoland Supporter page khat in ah tunai huam sungin ah Cikha panin ah hong pai Tuimang RC siapa le Cikha Fara pa maw, An Huan Nu tawh Cikha panin ah zingsang nai 7 kim pawl in ah Kawl lam zuan in ah Taingen pan SAC te in ah na man pah in ah PDF ka man uh hi ci in ah Kawlpi ah SAC te kiang a gen uh leh a pumtung teng vel uh in ah siampi biakna sia sem ahih lam thei uh ciangin ah khah kik uh in ah tua le SAC te in ah na numeinu hong pia un ci in ah ngen in ah siapau zong a khut le hen in ah a mai khawng zong tup gawpsak in ah siapau in ah a pumpi ah sum teng 10 val a puak pen SAC te in ah a mat teh siapau in ah lam pam ah maw a sum pen a paih zong pen SAC te in ah mu sawnsawn in ah a sum puak sunsun teng 10 zong pen a laksak hi ci in ah Zoland Supporter page khat in hih bangin a pulakna nei hi. Tua hi in ah hih thu tawh kisai in ah a man taktak ding maw hi lo cih pen a tuni tan ciang pen a thei kiam tuan lo in ah hih page bek mah in ah pen suahsakna a nei maw hih thu tawh kisai. Tua ciangin ah Zela le Zawhsawh Zomi in ah hi le pen online tung khawng ah maw pau theih dah ci in ah zuau khawng gen in ah ciakciak lo dingin ah nong ngap uh leh hong kuan lel un maw. Ko pen a nungsang ah bang ci dih a galvan kician sitset mate galvan tawh patau lo dinna kip a nei ka hih lam zong thei un ci in ah zong hong genkhia hi. Tua hi in ah pawlkhatte in ah hih amau i dinkipna amau i kimuanna pen SAC te hi lel kha ding hi. Amau bek in ah pen hih bangin ah kimuang takin ah thu le la gen ngam lo ding hi ci in ah a gen om maw. Tua hi in ah tulaitakin ah Tonzang khuasung pen Zela le te in ah nuam a sak mahmah laitak hi in ah a beisa hun CDF Tonzang te i ukna huam sung om laitakin ah pen a kiphasak mahmah zong tam mahmah kha ding maw. Tua hi in ah innte pen amau i langpangte pen a inn uh laksak ziau cih khawng a kizuaksak cih bangin ah Zo mumung pen a hai gamtat ziauziau khat hi in ah tu in ah a mipi a kibang ci dih a tua hun lai in ah a kihisak mahmahte pen tu in ah akgul mu bangin ah hong om gualgual ding uh hi zong Tonzang khuasung ah zong hong om ngam taktak lo lai ding maw pawlkhatte bang pen. Tua hi in ah ei i gualzawh laitak ei i thuneih laitak khawng pen ken thu nei ta ing mate ko thuneihna hi cih bang ziauziau in ah mipite simmawh bawl ei kei le zawhthawh thu tawh nasepna nei in bang ci dih a na khat peuhpeuh maw zawhthawh thu tawh nasepna limlim peuhmah pen i nei het lo ding. Bang hiam cih leh leitung pen a kipeipei hi in ah ei thuneihna zong om kinken ding cih hi khin thei lo maw Kawlgam hoih nunzia en leng. Tua ahih manin ah tua Zela le ten zong mailam ah a kip letsuak zo mah diam cih zong pen gen theih om tuan peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah mipite pen ei i gal liang mate ei hong sisak thei ding nasepna nei liang ahi kei buang leh kua lam kua lam hi ta leh kiten khop thei a maw thu vaihawm theih kan pen hong om lo kha ding hi. Tu in ah zong pen a sawt lo in ah Tonzang a zum nasem tuamtuamte zong pen hong sam kha ding maw. A diakdiak hih zato lam pha deuh bang pen mipite in ah kilunggulh ding sang ci leng zong pen amah mun dang ah kah theihna in ah kikah khen hi zaw in ah tua bel thu kha den cin a diakdiak zato pen a kihon zawh ding pen thupi mahmah ding maw. Pawlkhatte in ah zato zong pen kihong ding a, Tedim ah galtai in ah a kiom a tamzaw Tedim ah amau a bel uh hi in ah Tedim pan in ah sawt lo in ah Tonzang pen puak kik thei kha ding uh hi ci in ah zong kitheikhia hi. Tua ciangin ah PDF supporter Sian Kip Cin in ah Zolandte tualtatna mate om zihziahna lam uh ahi Phunom le Zungkhua lamah Kawl galkapte pai in ah naupangte mohpuak ci in ah pulakna nei hi. Tua kisai in ah SAC te pen khuano lamah kiheisuk kiheito in ah om ding pen la um a huai kei ahi zongin ah lah aman om ci photphot mate vak ci photphot ahih manin ah hih bel ei nial theih zong om hi tuan kei, en zong a mu hi tuan lo ahih manin ah hih bangin ah PDF te i sakhan lam cih bangin ah zin hi leh pen khangnote lam pan a kap uh kul ding hi. Tua hi in ah tu in ah kikau kikapna om lo in ah Phunom khua khawng Zungkhua khawng pai cih pen up loh lua cih bel hi kei in ah 50% bang bel tichia sam in cin maw. Ahi le hi lo bel media dang ahi zongin ah social media om sam lo ahih manin ah hih pen a hi maw hi taktak lo cih pen a gen cian theih bel om hi tuan lo maw. Pai hi mah le zong bang hangin a pai mate khangnote i sakhante susia nuam maw cih bel thu khat om in cin maw, a pai zenzen ahi a leh. Tua lo Zogam sung thuthang i gen ding om pak nawn kei in ah tua teng tawh tuni thugenna a mansak hi ning la tu in ah video pawlkhat maw Sia Suan Kim a kipan Evan Sumpi in ah beisa hun in ah Mah Suh tawh Moses Pau tawh Malaysia Pu Lian tawh Pasian tanu a kici Kim Boih maw Facebook page ah tua teng hangin ah Zomite kilem lohna piang hi. Amau teng ong dai hen la hi leh pen Zomi sung pen nuam ding hi cih bangin ah pulakna ong neih tak ciangin ah Mah Suhte kipan in ah Pu Liante heh mahmah ahih manin amau i a thuhkikna video te zong ngaisuk khawm ni maw. Hih video pen bel India a om mihai sumpi a dinga ka hi hi ei maw. A min mai-ah bang Evan khawng ci nuam lai ina maw. I neu lai khawngah hi dan evangelist cih khawng mate, evangelist cih khawng pen bel Pasian thu gengen, gospel thu gengen, Pasian minthangsakte, khamangthang mante ci-a a kithei e. No bel tut na min mai khawngah tua na khawng an ngam ina mi phinphin mi thu mi la pekpek tawh sum zongzong mi yuyu mate mi palangte om sanga palang zaw a mi phin a om e. Ken bang muh thadah a salua ka hih cianga ka block zawh zong a sawtpi hi na. Warning hong pe ning ei. Nang pen fake account zong hi lo na hi ciang na mi omna zong kithei ei te maw, cyber law cih khong na thei leh teh. Ka heh vanglak nih khat ciangin ah dollar 1000 2000 tawh cian leng pen nang pen India thong khawngah a kithei ding pa hi ci ei maw. No Pasian min suang in ah bang hangin ah mi thu mi la tawh buai kei na hi vua. Tua kiciang tua na lai at hih teng dai le Zogam dai in teh. Kei hangin ah Zogam a buaina om maw. Kei pau kei leng lem lo a cihnate pekah a ki-speak out hi maw. Zuaulente nasep a man lonate ka muh ciang a speak out e. Nang zong a ki-Zoland sak lua e. Nang zong a ki-PDF sak lua e. Na lai atte en ziau leng kithei lele. Hih nu hih pa pen tua dan nam hi cih pek a kithei hi lele maw. Tua in ah dena ka man nuai khawngah zong bad comment hong pia, thuman gen poi maw ci dan, thuman gen na sa maw, a vek a block hi ziau lel. Kei a ding, kei hong it lo te khong ka nung zong hong zui vet kei vo, hong follow vet kei vo. No tengin nong et lo hang ken phamawh sa vet lo maw. Nong et lo hang kei hong mu thei lo. Kei bang maw ka muh thei lo khat pen follow lo ding. Ka et thei lo khat pen ka lungsim nawngkai ding limlim pen ken block hi ziau. Tua hi cianga no i muhna tawh kibang lo. Aw, hih mah su bel a gamtat dan bel deih kei ngei na cih uh leh unfollow. Bad comment khong, mi comment khong like cih khong pia kei uh, ken a vek a block hi ziau lel maw. Kin vet lo. Na thei uh hia? Tua hi na hih sumpi Pasian min, Pasian na sem cih dan khong in ah gen ngam napi in ah mi a koko pa kidawm o. Tuni a kipan ka man, ka photo, ka thu at nawn vet kei uh. Na at leh hih pek officially a announce ka bawlna hi. Muh thadah sa tai ngei maw. Koi dan Pasian nasem a hiam? Note hanga zong Pasian nasem teng kineu muh. Pilpul na mel na sa tawh vom ngiaunguau in ah. Evan Sumpi na ngai aw. Na bil dim tekin na ngai la maw Evan Sumpi. Ka mante na leng ut bangbanga hong pawt khiasak ziauziau nei ve maw. Tua banah USA om Masu tawh, Moses Pau tawh, Kim Boih Pasian tanu tawh, kei man tawh, ten khat a ten in Facebook pawt khia nei ve maw. Banga lai na at. Hih teng online sungah hong paupau lai teng i gam le lei kilem ding baih kente ci nei ve maw. Nang dante pawl a om mana a kipau bek e. A pau noma pau hi peuhmah lo. Maw, na thei nop taktak leh a pau noma pau hi lo lua. Nang dante pawl Panmun nei a mi gina lote pawl. Thei na? Mi banga mu lo te pawl a kipaupih. Na thei na? Ko i gengente khong banga hoih lohna ka kam gen uh. Mi gamta sia. Tua dana na gamtat uh hoih lo hi ci a gen bek kei ve ua. Maw. Tuna i Zomi sunga thautawi makai hoih lote, paipaina su a muh le su lu, khua tuamtuam a mi zawlgaisak kawikawi, makai hoih lote thu kigen, sum a muh le sum gu, tua makai hoih lote thu kigen, gamdang tuamtuam pa sum kikhak, a gamdang a omten zong a neih vala khak hi lo. Khua ul luang lianga sum thalawh tawh i mipihte a ding, i minam a ding, gam le lei a ding ci-a sum a khak sunsun. A Kawlgam a omten bangmah le sem lo, ipsua guang makaiten, a khutnuai thautawiten le bangmah le nek khakpih lo, gilvah zong an pia lo. Tua makai hoih lote kigen. Thei na, nang zong hi pah. Nang dinmun bang hi tuan. Event khawng ci ngam zaw lai. Na maizum thei ve. Ui event maw. Maw. Event khawng ci ngam zaw lai. Mi ci teng ko sia. Gensia kawikawi. Bang event na hia nang? Nang i gamtat dante pok maw. Na dinmun ding maw. Na thei kei leh zu dawn ding. Khuasung khawng a hai vakvak ding. Bongbi teh lianga, bongbi tolh lianga, khuasungah hai awt awt ding e nang. Tua dan dinmun e na panmun. Event khawng uh ci nuam zaw, na Facebook min zong lai o. Thei na, maizum huai mahmah. A beisa un na, pawlpi tuamtuam teng gensia mang, nang pawlpi bek a Pasian om disa nei ve. Lai Siangtho khat na deihna khat tawh, tua pawlpi gensia, tua pawlpi gensia. Na gensiatte dong thuk lo bek ei ve. Pasian na sem ahih mana thuk lo bek ei ve. Na thei na, Pasian nasemten kuamah thuk lo ei ve. Nang Pasian nasem mah ci mi gensia masa. Hong thuk lo ding cih lam mat thei mah na ci a gensia nei ve. Na mi gensiat mite na Lai Siangtho a deihna mah hong kawk hen la. Nang zong Lai Siangtho na deihna mah tawh na kap ei ve, na gen ei ve. Tua na kapten pawlpi na Lai Siangtho deihna mah hong kawk hen la. Lai Siangtho pen a man ei ve. Nang gei a man maw, amau gei a man. A nih a man khawm ei ve. Bang a nang man lo i ci na gen theih na ding om maw? Lai Siangtho man lo i a ci nuam maw? Tua bang a ut bangbang a Lai Siangtho mal khat mal nih tawh pawlpi na kap ziauziau khawng gamtat hoih kisa ni a. Thei na. Pawlpi gensia biu tampi tak a ngah ding a hanciam nang bek. Na din na panmun bang pawlpi nasem. Lai Siangtho sangkah Pasian nasem. Mi ci teng gensia kawikawi. Ko gen nopte tuate mah nang dante pawl zong gen nuam hi pah lel ei. Thei na. Hih Malaysia khawng tua bang pau ve. Ni bangzah kong koih tam. Thei na. Kawlgam ah na om lai ut deng deih deng na pau. Kuamah nong thuk lo ci. Phei ngawng ce vet kio. Nang le nang na kipi mu hang. Phimbil semte nong mu keng ei. Nang le nang zong kizahtak lo khat. Mipi khat in hong zahtak vak ci zenzen nei a sia khat nei hang. Thei na, sia khat nei hang in ah. Nang le nang a kizahtak thei lo khat. Mipi in zong zahtak thei vak cin na kilamen vet kio. Na kipi muh lo kio nang le nang. Na thei na. Na dinmun ma na lut zo. Na siasep khaw lo. Na Facebook min lai o. Thei na. Nang dante pawl a lungsim hoih lo panmun neite a kigen. Na lungkim kei leh ka mi gensiatte uh, ka mi totte uh, tua pa tua nu na tot. Tetti nei na hiam ci lak, Facebook ah pung phen o. Messenger kik ong o. I kihohna aw teng record ding, na ngap le ong seng khaw. Ka gen khitsa ka kammalte tetti tawh ong lak thei. A man lo thu kigen lo. Sum nei man khawng a mi khawng that kawikawi. Mipi khawng buaina pia kawikawi. Mipi a ding na sem ci. Mipi khawng buaisak kawikawi sawsawm. Galkap ding cih khawng, ZPDF Zoland makai ding, galkap ding khawng. Mi khawng kon khon khul lo, mipi den gamta la cong lut ding hi lel. Thei uh na, makai hoih lo mana kuamah ut lo ei ve. Tua panmun hoih lo, makai hoih lo. Panmun hoihsa, a hoihsak lo makaite hang ei ve. Summun. Hina pawlkhat ten tua hi cianga amau Kawlgam lam view tawh, Zogam lam view tawh ngin, nang hi na gen, ko kiang om le ten na gen ngam diam ci. No kiangah law kibawl, ei gamah i gam i le law kibawl henla, tua law kizahtak inah, human dignity, mihing pen a sang thei pen tawh kizahtak ding inah, khat i ngaihsutna pen i thukim kei lo va vua sese lo ding, i thukim kei lo va that sese lo ding. I muanmawh khat peuhpeuh pen thuman maw thuman lo om lo va that suk ziau. Tua bangte a omna mun pen ut bangbang kam kipau theihna mun hi lo. Hoih taka kiho theihna mun hi lo. Tua ciah tua pen no tua ciangciang tel lo ding maw? Ngaihsut huai mahmah. Tua ciah tu laitak pen i lungsim khata lemin cia i ci zong i mun i mual a lem lo. Tua hanga tun thautawite tun no a hat zaw deuh teng, leikha mang kituh ding, a hat lo zaw deuh ten a hatte beel ding. Nidang a PDA ten veu a. PDA pen hong kipat tung lamin tamtel gawp sam keng ahi hang. People te i defense dinga maw, army dinga hong kipan PDA. Tua hong kipat hanga mi hong hau lo inah, tua cianga independent bang khat ang diang inah, ahi zonga a nunung ciang pen independent pen hong kingah lo ciang a koi lam ang tai ta? CNF nuai ang tai ve. Tua dana kuama khat peuh inah a neu a na kipat leh a pawl tuamtuam alliance khat peuhpeuh na lut kei leh tang thei lo. Tun Zoland en leng, Zoland in hong kipan inah, tua cianga ICNCC loka en kik leng, ICNCC sungah kuama ciat in amau satan ciat nen, kuama ciat in amau voting right kem aih cianga, tua munah fair voting right, fair voting system, a fair voice ahi ciang za kuama awtek kizai tak cianga a tawp lamte CNF sunga mi muanhuai zaw deuh a kisaten a mun a mual uh deihza a nei zo kisa lo. Tua hi ciah amau pen pusuak inah Chinland Council hong bawl in. Tua tawh ICNCC le Chinland Council cing om in hi gel kikalah en leteh bang hiam cileh a hat zawzaw inah vompi sahawm kawikawi a pai kawikawi. Tuna nunung cianga tua ICNCC sungah a hat luang om nawn lo, ICNCC sungah a hat zaw deuh i cih pen Mindat lamte zong koih phot lel ninah ei lam zaw deuh ah CNDF le Zoland bek hong hat ei ve. Tua lo dangte pen Marate khong a hat mah hi na hiang koih phot lel ni hua khang lam danin tuah ninah hih Falam, Halkha pan, Thantlang pan a tungsiah lam focus a en leng CNDF in gal hong nei ta. Amau ngaihsun kha lo inah hih dana a buk khawng a khemte khawng a kihalsak ding, vihli khem khawng a kihal ding ngaihsun kha lo ahih cianga CNF inah Chinlung khem ci inah Thantlang le Falam nesat ah, Mizo tawh nesat ah, Ciau bulah leilet mualpi tawh ah khempi hong lam uh inah. Tua ciangah tua leilet mualpi lu lamah leilet khuasung gei-ah CNDF in ni khat khe tawh paikhop ding, ni khat paikhop nadingah CNDF in khem hong bawl in, hong kinai peuhmah in a nih vua Mizoram nesat tua kang bawl uh inah. ICNCC pan a pusuak CC inah ICNCC power la khin hi cih ciamteh un a cih ciangciang tawh khawl lo inah a nunung cianga ICNCC sungah inntek mahmah thum lakah khat ahi CNDF te khem hong susia hi ve. Tua hong susiat cianga CNDF te, Salai Peter Thang te zong amah Falam a minote inah mun le mual teng nei nawn lo, hong kitai kawikawi, hong tai kawikawi ve. Tua santakah a best lawm ding pen Zoland hong hi inah. Tua le tua laitakin Zoland ten ICNCC alliance zahtakna tawh CC te i simmawhna pan CNDF te a hun nam, hun kilkel lo ahi ve. Panpih kilkel lo ahi ve. Tua panpih gengen lovin Indiana khawngah Dr. Kenton ICNCC tangmi bangin a ding zaw hiam? Ahih kei leh CNF te i khateh peuh a kisam a sak khat peuh vai a zongin a ding zaw hiam? Tua khawk tua bangah i et ciang ICNCC tawh kilawm taktak, CNDF te tawh kilawm taktak, na deih taka khau bangah a kihual khawm uh maw? Ahih kei leh a nunung ciangin ah CC lam peuh ah tua a taikhia ICNCC thuneihna khempeuh ka la uh hi ci-in ciamteh un a cite kiang peuh ah lobby sem zaw hi lo hiam? Tua ciah tua pen bang om? Ngaihsut ding hi taka tawlanzi i cihcih hang hih pen tawlanzi hi lo i cihcih ve nidang pek pan. Kawlgam bup ah zong den a i gensa mah banga i tawlanzi cihcih pen tawlanzi sit lo. Bang hanga sit lo? Kawlgam ah tawlanzi, tawlanzi kipan to den, kipan to den. Tu ciang tawlanzi a suakta zo om lo. Tawlanzi a kipan masa penpen Bogyoke Aung San te hi in ah, tua pen British te khut sung pana tawlanzi hi in ah, Doh Bama ci in ah, eimah Bama, Takhin te hi hang, Lord i cih ding pen ei hi hang, hih Mikangte Lord ci kei ni, eimah Lord hi hang ci ahi ve ua. Man lua. Tua tawh hong paito in ah, ahi hang a tua pen khat khit khat hong pei, hong kipei in, vun hong kikhel, hong kikhel, a nunung ciang Bogyoke Aung San ngiat hong si ahi ve. Kawlgam bel galpi khawlta tawh kizui khop in ah Kawlgam in suahtakna ngaih in ah, a taktak a British te tua hun laitak in ah progressive te hun hi kei hen la, Winston Churchill te i party in ah British a uk laitak hi leh Bogyoke Aung San pen in a si lo hi leh zong amah pen war crimes, Kayinte a thahmang tawh kizui ua, amah pen thong zong kia mai lai thei ding ahi ve maw. Tua pen Kawlgam tawh kisai. Ci ciang tua tawlanzi pen awngmin hi zong kici thei, awngmin lo hi zong kici thei. Awngmin a cite dingah independent kingah. Ahi a amau tawlanzi sep man awngmin hiam? Hi peuhmah lo. Leitungah galpi vengta ahi cianga gam tuamtuam in independent ngah ciat in ah Kawlgam zong hanciam ciat independent ngah in, a hanciam pen man lua hi mah. Ahi hang awngmin taktak ci leng, awngmin mahmah hi leh va sih liang kul lo ding. Amah pen kikhel zualzual, kikhel zualzual in ah a lawm khempeuh a gal piang. Bek dom lo a lemtang hi leh British te ngiat in amah pen war crimes tawh thongah a khia nuam liang uh. Tua pen Kawlgam i kipatkhiat dan tua hi limlim. Tua tawh hong paito a lawmte mah U Ne Win te khawng in Kawlgam democracy dan a tawm pai khit ciang hong kisel lel, ana kiteng lel, U Ne Win teng paito, Bama ni Bama han socialist hong pai in Kawlgam pen a zawng pen dinmun hong tun, 88 khawng om, July khawngah buai citaka buai, August khawngah buai sem, tua hi ciang amah hong khawl, amah hong khawl khit ciang mi kibel, a makai ding kisin, awngmin lo, a makai ding kisin, awngmin lo, bangmah awngmin lo Kawlgamah. Tua ciang Saw Maung in ana teng, Saw Maung in ana teng khit ciangah zong election hong bawl. Ana lawi ding a man lunggulh. Ahi a midangten ana lawi ding kizo lo. Tua laitaka deputy president, deputy makaipi pen Than Shwe, a makaipi pen Saw Maung. A tawp cianga Saw Maung kiang pana ana kiteng sawn. Saw Maung pen a hai bang khata kikoih lel in. Tua ciang Kawlgam pen suahtakna i cih pen kigamla toto, kigamla toto, kigamla denden. Tua ciang 2021 khit cianga hih tawlanzi i cih cihte zong, tena i gensa, Laukai khawngah migilote na bawlsia un, migilote hong matsak un ci-a, menawng laikhia kisawl pen la sem tuan lo. Seni aku, seni sawl hin mang lo. A kisawl taktak cianga a man loh cianga a man zong, hih lamate Three Brother te zang hiau. Man ziahziah tun tuate, Laukai a tua scam, leitunga scam minthang pen a semte, Shwe Kokko khawng a scam minthang a semte, khat khit khat kiman tun Sengam a kikhai lum, kithat, tampi tak kithat. Tua pen tawlanzi i turning point dan a kila in, a ya taktak tua pen tawlanzi i turning point na hi lo zaw in ah, migilote a man ding mi kisawl. Tua sawlten a mission uh zo khin, mission a zawh bek hi lo in, a mission uh behlap in, bukmun uh khan uh in ah, Lashio khawng, Mogok khawng la suk gawp in, PDF te a pangbelte tawh lawp thei mahmah in, ahi hang a nunung cianga seni pressure tawh hih migilote mante pen na khawl ta un, koi kong sawl pen tua ciang hi, val lo teh, cih dinmun pressure tawh hih mite na a mun ngah teng uh ap kik ahi ve. Lashio te khawng khuapi tuamtuamte ap kik ta ahi ve. Tua pen bang, pawlkhat in tawlanzi taktak sa hi lo, tua pen tawlanzi hi lo. Sen in ah, Min Aung Hlaing pen tua na gam sunga scam center te khawlsak in a ci pen khawlsak nuam lo maw, khawlsak zo lo maw, a hong om cianga nang tua dan hih thei lo ne le ken mi nei lua. Tua ciang Kokang ten special Kokang zongte va nuai zan, Ta'ang te va nuai khawm, AA te tawh va nuai khawm hi lel. Tua pen tawlanzi hi lua, lamdang hi lo, tawlanzi kisa cih khawng hi mai. Tua cianga hih munte ah hih dan thute pen i gente tawlanzi a kilangpang hi lo. Baih thu khat peuhpeuh a baih a kingah om lo cih i genna kawm zong hi pah. Thu pen a baih lua cih bang om hi tuan lo. Tun Zomite dinmun zong en leuleu leng, ngaihsut ding zong tampi om. Khat le khat sandan kibang lo. Sandan kibang lo cih pen mi sungah i dam laisia om den e. Lusei Hill khawng zong nidanga tawlanzi a sep lai uh pen mi khempeuh in Pu Lal Denga a deih hi tuan peuhmah lo. Pawlkhatte bang a deih lote khawng zong tampi tak ma thai amah. Amaute khawng zong gal mah tai dingding e. Arakan dam pek khawng mah zong tai suk dingdong hi ve. Tua pen a baih hi tuan lo. Zong a sandan kibang cihna hi tuan lo. Tun zong hih CC hong hat semsem le i mun i mualte tampi tak tan ding. CC hong hat semsem le tan ding. A yang tun amau zong hat nawn lo. Hat nawn lo banah amau a gal uh behlap. A huampi amau gal neih ding pen SAC hi in. A yang SAC in pen Chinlung camp bang pen khatvei khawng a san sin uh. A mun pen bom khiat dan lem lo lua maw? Tawmcik khawng bek khiat kha in ah. Khiat beh kik lo uh. Tua ciang tua pen bom a khiat luat cianga CNF lam pana galkap lama a mi neihte uh tawh hoih taka kihosak a, ko hong dong do ngawh kei nung, ko no zong do lel kei un, kici maw bang maw, kigul luk maw, en thei se lo. Chinlung camp pen do behna om lo. CNF in a do zawk taktak pen ZRA le Zoland bekbek a do penpen hong hi ta. SAC a dona sang ZRA le Zoland a do nasia zaw. Sorry, ZRA le CNDF. CNDF te camp khawng halsak, a mun a mual uh ngah nawn lo. Tua ciang hih pen tawlanzi i cih leh na hi nawn lo, khamtung bang hi leh mun le mual kituh hi ta e. Tonzang bang CNF in hong la. Luihli camp, Leilet khawng teng bang CNF in la ta, Falam gam teng. A tuama Hualngo ten mun le mualte tun la ding kithawi, hanciam. Tua kal le Zomite zong pen i mun i mualte a kem zo sang om pha lo, a kihawm thawh, kitawng nuam pian kei khat, thautawi tun a thuapthuap a om beh nuam maw bang maw kitel mel lo. Tua dan pen ngaihsutna kibang lo cih pen leitung a om den ding a man lua. Ahi hang khat teitei bel a hat kul. Tua a hatte tawh mapan khop theih dan lampi zon kul. Hun beisa bangin ahileh CNDF bang kawi vet dingin ah, hosiam dingin ah, CNDF bang tawh, Zoland tawh, ZRA tawh bang kipawl vet lel ding e. Tua tawlanzi zong hi nawn lo lel hi ven. A yang tun tua lah hi lo, kipawl thei vet lo ahih cianga, mailam cianga no na mun na mualte hong kituh dingin ah vaisa mahmah ding. Hualngo lah mah tumtaka mi zong honkhat na nei ding. A Zoland ten lah mah tumtaka mi zong na nei ding. A EC in zong amah tumtaka mi zong na nei ding. Tua teng kitualkhial leuteh no teng buai ding e. Tua hi cianga hi taka diplomatic i cihcih pen thautawite sungah diplomatic om thei lo ding cihna hi tuan lo e. Tun Lamka en leng, Lamka pen Zomite khua ci ve. I cih pong hangin ZRA te na om lo liai hileh Zomite khua kici thei taktak lo ding hi e. I sanggam Kuki lam, a Kuki uangsak lamten Kuki khua ci dinga. Tua le pawlkhat lau dan tuamtuam om ngel ding hi a. Meitei ten ko mun hi, ko gam hi, no refugee hi uh teh hong ci ding hi a. Tua ciah khat mun khat peuhpeuh a hat teitei khat a om kul. Tua ciah Lamka ZRA a om lei bangmah a sem khin zo kei zong, a siatna bangzah taka bawl phial ei zong a manphatna tampi tak om e. Mangkama necessity evil kici na maw. A poimaw i ci pen sia e, hoih masa lo e. Tua ciangah EC cih khawng, Zoland cih khawng, no zong hoih tuan lo lo mai ding e, na siatna uh tam mahmah ding cio. A yang tua na siatna pi mau tua zong hong kiho zaw lel leuteh, tua CNF khawng lobby a pai se sangin ah, CNF khawng a tua CC te khawng, Indiana khawng va pai kutkut sang hi se lo. Kul lo, Zomi ciatciat hong no kiho lel ding. Koici kiho ding, no na thei ding e, no kiho ding dang na, no thei ding e. Tua ciang no kiho lel dingin ah na mun na mual uh control phot limlim dingin. Tua ciang na mun na mualte uh na control khit uh ciang a kisam lo external force te a diakah, Peter Thang gen dan taka CNF i cih pen Thantlang, Chinlung camp kim le amau Thantlang gam ah na gamtang ding. CNF pen Falam gam ah zong kisam lo amau. Tua mah banga Zoland i control mun le mual ah zong amau kisam tuan lo. EC control mun le mual ah amau kisam tuan lo. No hih dan a kiho thei lo na ciang hih zah a CNF i gam sung tuan cil hong tuan zan in eng no kiphamawh kisa lo in. No nih bang lemtang hi le kido nuam kei leu ci kilawm kei. Tua dan hi lo. CNF pang bel nuam ding kituh sese lo ding. Kituh kul lo, CNF pen ei a ding kisam lo. A hang bang no ICNCC a cia kipawl a na phot khop uh. Tun amau lungkim lo hong taisan. A tua inn a om laiten tun thuak zo loin va mai et. Tua bang ding mah hiam? Mai et kul lo. Tua CNF na mai et uh sanga CNDF Rili camp khawng a kisuksiat teh tua hunte panpih ding hi zaw lo maw? Tua hi cianga nainganyi cih pen hoih taka kimawl ding. Kimawl ciang diplomatic zong zang siam ding. A CNF te hat tah ci a na mai et pong huang. A sawt ciang no bangmah pi suak lo veve lel ding. Dr. Sasa te tun koi a bang a kimang ai a. CNF te pang bel a diang kei. Kawlgam a dinga ama kizat theihna om tuan hi lo e. Bang hang? Aman a mite gum ngam lo in CNF te lobby a mang diang hi ven. Ama mi, ei mi ciat om phot lele maw, tua hi cian tua pen va panpih ding, i mite va lamsang ding, i mite tawh ma bang khawm ding. Ama, blood is thicker than water. Tui sanga si pen sa zaw. Tua cian CNF tawh liang sanga Zomi le Zomi kamphen kul lote vai hawm khawm phot ve ua. Tua hong hawm khawm thei lel leute vai tampi tak a nuam ding hi. Tua pen no hawm khawm lo tun khat le khat no a kizong nuam kei din muna, le mual kitu nuam kei din muna no om liang uh ciang. Tua pen lem lo e. Lem lo e, na kim na pam vua, buk mun khan nuamte dia lemsak. Hun beisa bukmun, midangte bukmun na piak kawikawi uh. Tua pen no thautawi, Zomi thautawi, kamphen kul lote thautawi hat loh hanga midangte bukmun phutsak kawikawi hong suak nei ve ua. Bang ci thau na tawi veve uh, no hong kituakin hong hat vet leute midangte tang thei lo ding hi na. Hong kithutuak lo lel na ciang ua, tua Thantlang khawnga khem neite pen a mun a mual taktak uh ei lam peuh hong sato mawk ai ve. Tua pen etsiam ding kisam, tua ciang thu le lai ci pen etsiam ding kisam. Tua lo dena US naingan yi gen kik ta ni na, Zomi vai tam luai na maw. US naingan yi dena i gensa hi leh Trump i policy sungah hi leh refugee pen 10,000 kim khong kum khat a lai in, ahi hanga white only Afrikaner, hih Africa gama mikang Dutch mite a utte lutsak in hon khat bang ciah kik ai ve ua. Cih cianga Trump i mit ah gambel dinga kilawm refugee pen Africa mikangte na hi. Vundangte hi lo, Muslimte zong hi lo, Christian dangte zong hi tuan lo. Gam zawnna hang hi lo, gam kisiatna hang hi lo. A huampi a Africa mikangte pen Trump i refugee cite hi na. Tua lo Biden i refugee cite leuleu zong hi leh Afghanistan pan le Syria pan hi na, gal war torn hi na, gam kizanna gamte pan hi napi in, a hiang a piahtatna le a buaihuai leuleu pen Democrat ci ding maw, hih liberal ten Europe gam ahi zong, mikang gam ahi zong, Muslim pen puak cih taka puak, leitung pen a balance ding a ci maw bang maw kitel mel lo. London khawng bang tun Muslim khutnuai a om pikpek ai ve. New York khawng zong tun lawlaw se Muslim khutnuai a hong om ai ve. Muslim te ukna tawh ki-uk hi nai lo bekin ahi hanga Muslim khutnuai hong tung ngiau in. Tua introduction pen Democrat te lam pan hong pai den. Tua ciang a nih vua amau refugee muh dan uh kibang lo e. Khat i refugee muh pen galkawm hi napi in ahi hanga Muslim te lam focus mahmah. Khat i refugee muh pen galkawm hi khol loin tangtawnga simmawhna thuaknate tungtawna ahi phial zong a hang tuamtuam tawh mikang Afrikaner te khempeuh na hi mai. Tua cianga a party pen tua zah pi a thupi lua hi lo in a, nang koi lamah ei a dinga, i mi a dinga bang phattuamna om taktak hiam cih pen et theih ding kisam. Relative cihna, i kim i pam a tua thuman thei, i kim i pam a tua ei tawh zong ei a dinga a hoih khop pen bang om hiam cih pen i et den ding kisam. Leitungah veritas kicihna, leitungah thuman taktak cih pen a kimu lo pakpak hi lo maw. Thuman taktak kimu lo pakpak hi lo. Thuman ci-a a gen pen, tua pen Jesu hi na, kei in thuman hing, nuntakna hing ci. Tua pen a umte na ngenin tun tuni thau khawng tawi in a kithat in a, thu sit buang sit lo buang khawng a kithat, at zan, hal gawp cih khawng kihi in a, tua pen tua thu um a kicite gamtat hi in a, a hiang tua bangte pen lauhuai mahmah, lauhuai mahmah, ei Khristian te nuntakna a om ngei lo dinga kilawmte hi in a. Nidanga Simon Bar Kokhba cihte khawng, AD 120, 30 khawng amau nasia taka sandah piau in Messiah hi ing ci in a, Messiah ding zong min sa in a, Khristian ten ko Messiah nei khin hi ung a cihte, Khristian te bawlsia ve Simon Bar Kokhba ten. Tulaitaka tawlanzite khawng in thautawite khawng Zomi sunga a muanmawhte a bawlsiat ziauziau dan. Nidanga Pi Dawta banga thautawite na maw, kuate na maw thei lo, nupa cih nading thei lo, sipuai hoih lo, a bawl pen thuhilh loin kaplum suk ziau cih khawng. Tua bang gamtatte pen kuate gamtat nam hiam cih leh Simon Bar Kokhba in a, Roman te a muhdah luat mana amah le amah Messiah kisa. Tua cianga thukham hilh Pharisai ten la panpih. Tua cianga Khristian ten la ko Messiah nei khin ci. Khristian te bawlsia pah. A tawp ciang amau zong a lamet uh bang tuan lo, gal lel dikdek, Jerusalem khawng tanmang, Jerusalem sungah Judah te kitengsak nawn ngiat lo, Israel gam kitengsak nawn lo, amau bang hileh mualkawm a vatan Masada, mualkawm kawhawm laka va lut in, tua khawng lai at in nong pai theih le maw, ka tuang puak in la maw, ka tuang puak in la maw ci hi ve. Tua Zogam khawng a thautawi i cihte zong a tua bang thei lua hi ve. Tawlanzi Kawlgam a dinga tawlanzi suahtakna bangkek khat a kigen in mipite khangnote zol in a mi tampi tak ngaihna. Tua lampi a panpih lo peuhpeuh pen pawlkhatte tawh tala dalan dalan cin a dalan bang tamsak zen in a. Pawlkhatte man, pawlkhatte that, pawlkhatte sum tawh kitansak, muhdah piante bang i la that lum. Zokhup maw, a kua maw gen hiam bel thei keng, Zokhup hi kei le la a na hi lo hi mai in cin. Facebook ah Zokhup neih ding na kingaihsun page khat ah Liantuang in a a muhdah manin phula hi cih bang kek khat in a man a dai ve. Man hi zong hi tuan lo, man kei hi cih zong hi tuan lo cio. Leitung a tua dante a piang thei mah. Ahi hang tua bangte ei Khristian taktak cia thu um a kicite lakah pasan sial nek a bang thei lua. Siatna a uang lua a gamtate pen Lai Siangtho tawh bang en kik ding liang. Tuhun pen Kha Siangtho hun hi ci hi ve mate. Aw hi, hi mai Kha Siangtho hun hi. Tua ciang a mawhna khempeuh kimaisak ziauziau hi tuan lo. thei vinven a tua bang thuman lo taka mi i gam mi tungah a gamta kha zenzen na hi uh leh no tung zong kithuh kik ding tua pen mihing lam pan thukikna zong pai khol lo mai ding. Ang Pasian mahmah zong thukik mai thei gentehna sawltakte hun bang hi leh Anania le Sapphira te nupa bang a neih a lam uh zuakin a langsit sese midangten pia ta ci a lawpin a langsit in amau nupa ni khat thu a si cih hin cih ciang a Kha Siangtho hun a zong pen tua pen a khauh thei lua. Ei Pasian thu um ci a Pasian biakinn khawng a khut lam a thu ngen a khuk din a thu um ten a mi khat peuh hazat man maw muhdah man maw thumansak loh man maw a hang tuamtuam tawh dalan peuh ci mai a a vante khawng suksiatsak a, a thi pumpite khawng bawlsia. International norm zong lei lo liang cihte. Tua pen Khristian nundan hi lo. Tua ciah tua bang gamtate pen a tuak kik hun om tham hi. Tedim khawng a singlamteh susiate a sih dan hai sih ui sih ak sih a si veve maw. Tua ciah tua bang dan a sia lua gamta lo ding hiang. Ahi theih diai leh dalan cia na ngaihsut mahmah mite uh pen man dingin an vak ding. Ama deihna omsak lo ding, nomau kepnopna omsak ding. Bawlsia gawpsia lo ding, thu sit ding. Tua pen no sep thei thu. A hiang leitung i phalna ciang hi leh tua ciang hi na an nangin piak kul leh tuate maw. Tu no tua bang hi lo thu sit mel om lo man khin bek maw tua tung puak khin bek phang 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 ci maw. Tua dan ding hi lo. Ute naute ngaihsut ding kisam Zogam pen ni bang a tan ding i lametna hi. Ahih hang tu laitak bang leh Lairam pen ni bang tang baih zaw lai ding hi. Bang hang cileh Zo suan Zo tate a kitawnga ni tum i hih cianga. Tua zah ci ni.